Федор Иванович Калмык Лондонд 3 җилдән тер лорд Эльджинлә кесн бооцаһан күцәхәр көдлнә. Ирсн даруһан Федор Калмыкт ик гидг учр болна. Ода урдк соңсхврт би келләв, лорд Эльджиник французмуд кел бәрәд, Париж балһсн тал авад йовҗ одсн гиһәд. Учр тиим болсар Федорт мөңгн уга, мөңгн уга болхла бәәдл-җирһлин күчрүлҗәхгү. Тиигхлә тер Федорт цагтан Рим балһснд хамдан нег герт бәәһәд сурһуль дасч йовсн английск король Георгий Дөрвдгч гиһәд, түүнә талдан нуучк эргнәс һарсн Джордж Фрай гиҗ зурач бәәсн. Тер нөкд болна. Нөкд болад, дү күүкнь принцесса Шарлотта гиҗ бәәсн. Тер Шарлотта гидгт Федор багш болна. Тер күүкн тиигхд 8-тә бичкн күүкн бәәсн. Федориг экләд королин күүкнд эрдм дасхлаг, тер Англин, Лондона бас чигн нертә улсуд түүнд Федорар зург зурулхар икәр арднь орцхана. Федор тегәд тер Фраяс көлтә эдлвртә болна. 3 җилдән бәәһәд тер Парфенонд зурсн олн зургудан гравировать кеһәд, әвр тәг деер кесн болҗана. Теднь ода Лондона тер Британский музейд бәәнә. Мана эн хальмгудас тиигән одсн улс үзәд, түүнә тускар урднь газетмүдт, эн мана таңһчин газетмүдт бичслә. Хальмгар чигн, орсар чигн. Тегәд Федор Калмык тенд көдлмшән дуусад, Карлсруэ тал хәрү эргҗ ирхәсн урд Париж орад, тенд лорд Эльджинлә харһад, түүнлә күүндәд, тер дала шиңгәсн мөңгән хәрү авхар седнә. Кемр тер эвәр эс болхлаг, зарһар авхар йовхар седхләг, мульта өмн тер Лондон Париж хоорнд әмт йовулдг бәәсн, тегәд Федор йовҗ чашго болна. Тегәд Федор Иванович ода Бадена, тер Карлсруэн өргән министр, тер барон Эдельгейм гиһәд, түүнд Федор бичг бичхләг, тернь Федорт нөкд болад, а Федор бийнь Везель гиһәд нег балһсн деерә түүнд бәәнә, тер күләһәд, хәрүһән күләһәд. Тед тер Бадена министр, урднь өргән министр бәәсн болхлаг, тер җилмүдт тер Эдельгейм гидгнь һазадын орна керг-төрин министр ташр болҗ. Тегәд тер делкә цуһар меддг Талейран гидг күнд, Францин министрт, һазадын керг-төрин министрт бичг бичәд, Федорт зөвшәл авч өгнә. Париж тал одх. Авч өгхләг, Федориг Париж тал ирхин өмн тер Талейран бас цуһар меддг кенә, Францин полицин министр Феше гиҗ бәәцн. Тегәд түүнд бичг бичхләг тер полицин министр өрүн болһн кенд, Наполеонд одч келдг бәәҗ, Парижд юн болҗахиг, Францд юн болҗахиг, негүл Лондон, Париж хоорнд ямаран йовдл һарчахиг. Тегәд келҗәнә Наполеонд ирәд Феше. Келҗәнә, Лондонас Федор Калмык гидг күн аашна, хальмг тохмта, Әәдрхнә өөр һарсн күн гиҗәнә. Түүгиг тер одак Баденә өргән болн һазадын керг-төрин министр Эдельгеймсин сурврар Талейран зөв өгч гиҗ. Тегәд Федориг ирхләг, түүгиг ода бидн цагтан Сибирьт йовхларн ардасн геетүләд дасчксн улсвидн, ардасн гетнә Федориг. Тер Лондона даалһврар талдан герәр ирсн болвза гиҗ. Но болвчн Федор тер Парижд бәәхләрн, тер Луврт одад, тенд зургуд хәләһәд, тегәд Парижд ик гидг нерднь туурсн Давид гидг зурач бәәсн, түүнлә таньлдад. Тегҗәтлнь Париж тал Федорин одак өөрх нәәҗнь, үүрнь, иньгнь Фридрих Вайнберг ирнә. Түүгиг тер алдр герцог Карл Фридрих Париж орад, тенд бәәсн театрмудын бәәдл кецк хәләһәд ирәд эн Карлсруэ деер театр тосхх гиһәд йовулсн бәәҗ. Йовулхлаг хойр үүрмүд харһад эдн амрад одцхана. Тер өдрмүдт, сармудт нег иим соньн йовдл болна. Одак Амалия принцесса, Карл Людвиг принц хойрас һарсн көвүн, бас Людвиг гиһәд, тер Наполеона күүкчлҗ авсн Стефани Багарина гидг күүкиг амна. Ик гидг хүврм болна. Тер Францин апрель сарин 26-д тер хүврмнь болна. Тюильри гидг ик нертә өргәд Парижин өөр бәәдг. Тер хүврмд Федор Фридрих хойр орлцад, тер хүврмиг кеерүллһнд ик тәвцән тәвнә. Тегәд Федор Парижәс тенд кенләһән, Эльджинләһән, лорд Эльджинләһән зарһцад, тер шиңгәсн көлзән авсн угань медгдхш, түүнә тускар цааснд бичәтә уга. Болвчн тер юн талан, Карлсруэ балһсн талан хәрҗ ирнә тер. Хәрҗ ирәд, хәрҗ ирхләг Федор ода урднь тендәр орад, тер алдр герцог Карл Фридрих хәрүрәд өргән зурач бол гиҗ келсн. Эн саамдан Федор нернь Итальд, Англид, Францд туурад ирсн учрар Федорт шуд 1500 гульден җалв өгнә. Тер җалвнь наадк өргән зурачнр авдг мөңгнлә дүңцүлхләг үлгүрнь иим болҗ һарна. Тер урднь Федорт эрдм дасхсн багшнь Филипп Якоб Беккер гиһәд, түүнә тускар бидн урднь тер түрүн болсн соңсхврт келгдлә. Тер 600 000 гульден авдг бәәсн болҗана. А Федор болхлаг Кюстнер холвада нег. Түүнлә әдл бас өргәд көдлдг Карл Кунц гидг зурач, өргән зурач, 400, 800 гульден авдг. Христиан Гальденванг гиһәд бас өргән зурач бәәсн, 400, 800 гульден авдг. Хәрнь тиигәд ода Федорин юни билг-эрдмнь тиим өнр өргн болсн учрар җалунь чигн ик болсн зөвтә. Тегәд энд ирснәннь хөөн Федор Калмык түрүн эшндән эврәннь үүр тер Фридрих Вайнбреннерин герт бәәнә. Тер юунд, зургт бәәнә, кенә, Вайнбреннерин гернь балһсна захд нег Этлингер Тор гисн тиим үүдн болҗана л ода, юн, арк. Түүнә өөр бәәсн бәәҗ, кенә, Беринггасс гидг улицд. Түүнд Вайнбреннерин гернь бәәсн, тегәд тер гертән Федорт бәәх нег хора һарһҗ өгнә, и зург зурх нег ик хора һарһҗ өгнә. Тегәд түүндән бәәнә. Бәәхләрн кен ик өөрхн кенлә, тер Вайнбреннерин хадм эцк Арнольд гиһәд Страсбург балһсна ик нертә архитектор бәәсн, түүнлә өөрхн таньлдна. Тегәд тер җилмүдт кен, Федор Калмык йир олн зургуд зурна. Зурхларн өмнә түрүн болҗ тер эврәннь өөрхн үүр Вайнбреннериг. Дәкәд болхлаг түүнә гергн Саломе Маргарета гиһәд, тернь Арнольд, тер һурвлагнь хамднь зурсн зург бәәнә. Кениг, Фридрих онцтнь зурсн зург бәәнә. Дәкәд болхлаг тер Карлсруэ балһснд Иоганн Петер Гебель гиһәд священник, проповедник, ода орсар келхлә, хальмгар келхлә гелң болҗана. И нернь туурсн шүлгч, түүнлә Федор икәр өөрхн үүрлнә. Тегәд чигн миниһәр болхлаг тер Карлсруэ балһсн ода тиигхд шин тосхгдҗасн, түүнд ик гидг чонҗ бәрх болна. Тер чонҗиг Фридрих Вайнбреннер тосхна. Тосхлаг тер чонҗин дотркиг кеерүллһиг эврәннь үүр Федорт даалһна. Ода Федорин тер чонҗин дотркнь эн зургт тадн үзҗәнәт. Яһҗ кеерүлсн юмнь бас тер зургуднь бәәнә. Түүнд дөрвн одак Евангель бичсн Лука, Матфей, Иоанн гилдлдәд, теднә зургудыг онц-онцтнь зурсн бәәнә. Тер көдлмшнь бас икәр, ну, балһснд ик ач-туста болад, тер чонҗ бәрҗәсн һазрин өөр Федорт пәтр өгнә. Тер доран бәәһәд, доран хонад, доран зурад, тер көдлмшиг күцәнә. Дәкәд болхлаг тер юнь болхлаг, зургуднь болхлаг, зургуднь Федор зурхас биш, тер эрст түүгиг ода хальмгар юн гидгинь медҗәхшв, гризали гиһәд ода. Тиим юуһар, тиим юмар яһад кенә, тер барельефләр лигәд кенә, тер зургудас тадн үзҗәдг болхт. Тер тоотыг Федорин сурһульчнрнь кенә. Цоль гиһәд билгтә сурһульчин бәәсн, тер Занцах гиһәд, теднь кецхәнә. Тегәд энд бәәхләрн бәәхд, тер Федорин зурсн, тер җилмүдт зурсн бийиннь зург бәәнә. Тегәд болхла кен, Детельм Лаватер гиһәд 1810-гч җил зурсн зургинь тадн үзҗәнәт. Тер һанц татҗахар зурҗ, төдү дүңгә әмтнд темдгтә бәәсн болҗана Федор Иванович.